kita harus untuk sekarang kita harus menjauhi keramaian dulu, Mama. Kita harus diam di rumah saja untuk mencegah virus corona, untuk memutuskan rantai penularan virus corona. Terus yang berikut, kita juga harus selalu membersihkan rumah, biar virus bakteri itu tidak cepat datang ke rumah. Terus yang selanjutnya, kalau misalnya jangan dulu melakukan kontak terhadap penderita batuk, pilek, demam, kita harus menjauhi mereka. Ataupun kita tahu kalau ini yang bersangkutan baru pulang dari luar daerah, dari mungkin dari Kupang, pokoknya dari tempat zona yang merah, zona tentang virus corona. Selanjutnya kita harus pakai masker kalau kita sedang demam, sedang batuk, sedang flu, kita harus pakai masker. Terus yang kedua, kita harus dan yang selanjutnya kita harus makan makanan yang bergizi, perbanyak makan sayur, buah, biar kita punya sistem imun di dalam tubuh tuh tetap fit dan biar tidak gampang virus itu masuk. Ya, kita harus banyak-banyak makan, minum air putih, berbanyak makan sayur dan buah. Terus kita harus istirahat yang cukup, rajin berolahraga juga. Mungkin itu yang paling penting, kita jangan berkumpul begini nih. Sebenarnya jarak juga harus 1 meter. Kita harus menjauhi keramaian biar tidak virusnya tidak menular. Mungkin itu saja yang saya bisa